Laengz zingh mienh muoz, daaih naaiv wuov tengx wuov, tengx ziangh joux nyei. Doic yiem naaiv mangc nyungc mbuo daaih taux ndau baeqv baeqv nyei jauv, ga'naaiv daaih hnyangx wuov ninh mingh zoux deix duqv ninh mbuo mienh nyei leiz sic wuov yiem aengx mienh zaangc jauv. Naaiv ninh mingh biauv hnangv maengc bun sen laa wuov ninh zoux deix, hnangv yie taux naaiv daaih yie naaic deix ninh mingh gaax, zinh ndaangc ninh zoux hnangv haaix nor. Laengz zingh oc mienh muoz naaiv, ih hnoi yie mbuo i muoz njiec ndiev heix nziaauc naaiv, daaih taux dauh baeqv nyei biauv naaiv, leiz daaih zoih oc, baeqv heuc wuov, ziouc daaih zoih nor, zeiz nyei. Naaiv yie mbuo duqv hiuv daaih oc, duqv maaih ninh video camv aqv, ninh wuov zouv jiouc huaav nyienz mbaan, zoux 文化 bun ninh mbuo bung janx mangc liuz, aengx cuotv ndiev Sen Laa Laaix Buov zoux naaiv, 文化 bun ninh mbuo mangc naaiv. Naaiv deix baeqv meih naaiv, mbuo cuotv ndiev Sen Laa naaic, mbuo zoux naaic, mbuo nongc mienh camv nyei fai? Yie mbuo mingh, yie mbuo mingh nduoh dauh. Mingh nduoh dauh. Yie mbuo mingh nduoh dauh. Mv baac jorm deix janx se naaiv. Mingh mbiaauc wuov naaic, mbuo zuqv jienv mbuo mienh nyei ga'naaiv ndau, zuqv jienv lih guaax la'haaix deix naaic. Zorng mienh sieqv lui ndongc paax naaiv, ndongc nzengc, ndongc nzengc yiem zinh dauh, zinh dauh ndongc nzengc. Hnangv jangx baeqv zungv gorngv mbuox yie mbuo, jangx yaac mv ziouc naaiv baeqv gorngv daaih yie naaiv taux wuov, taux wuov naaiv nyei, zoux naaiv ndiev naaiv mbuo zoux hnangv nor kungx mangc nyei fai hnangv nor. Yie mbuo zoux naaic hnangv Sen Laa nyei. Yie mbuo zoux Sen Laa naaic nyungc, yie mbuo zoux guaax faam-toix dang. Faam-toix dang. Faam-toix dang, yie mbuo zoux cau dang caux weih dang. Weih dang liuz zoux nyei jungv zienx jungv daanx naaiv bun mbuo zoux ziangx liuz tuix dang liuz mbuo yie mbuo dorh mbuo cunx doqc. Dorh mbuo cunx doqc liuz mbuo zoux ziangx cunx doqc liuz mbuo yie mbuo dorh mbuo zoux bieqc ziepc fingx, borqv dorc ziepc fingx nyei jauv cuotv baeng. Mbuo zoux mbuo 10 futv. Yie mbuo zoux 10 futv. Mbuo zoux 10 futv hnangv, zoux duqv naaiv buoqv jauv nyei nziex kungx mangc gorx lorqc. Mbuo bun zoux duqv 10 futv. Mbuo hiuv duqv ndau mbuo biauc doqc cunx doqc deix naaiv nyei daaih zoux daaih kungx mangc heix, mbuo yietc norm thời gian ndongc naaiv nangv mbuo zoux. Jangx zoux, dengv laanh mbuo zoux naaic cunx doqc nyungc mbuo zoux, mbuo zoux mbuo den jangx nzoih hnangv, jangx nzoih hnangv kungx bieqc diuh nyungc aqv. Mv bun zoux ziux wuov mbuo cunx norm doqc ziangx mv bun zoux. Zoux cuotv doqc zaux, doqc buoz, doqc nqorngv, doqc sin, doqc jaaiv liuz zoux nyiex doqc liuz zoux paaix doqc, ndiangv doqc liuz zoux zouv torng, cauv cauv zouv torng nor zoux hopv torng zouv ziangx. Mv zuqc hnangv ndau mbuo zoux yietc zien yinh zong zoux. Ninh maaih yietc kang yietc kang hnangv, ninh mv zoux ziepc yietv ziepc nyeic oc. Zoux maaih ziepc yietv ziepc nyeic, mbuo naaiv zoux nduqc yiemc mingh, yietv ziangx liuz, nqongh siou liuz mbuo aengx bieqc cuotv baeng jauv. Cuotv baeng aqv, jangx cuotv juqv nyungc baeng liuz, naaiv ziouc ziepc bun ninh ziangx. Dongh naaiv norm naaiv nzunc mbuo mingh ndiev Sen Laa naaiv mv zeiz gorngv ti oc. Mingh zoux zorqv, mv zeiz gorngv mingh ti nzaaih hnangv naaiv oc, mingh zoux bun ninh mbuo mangc hnangv oc. Nyungc mingh duqv nzaaih hnangv naaiv. Duqv nzaaih aqv, duqv nzaaih, duqv nzaaih aqv. Nzaaih aqv, nzaaih aqv nyei daaih nzaaih mouz lauh aqv. Zungv ndiev mborqc ปัญหา bun norm mbangh ken duqv i ziux, mbaeqv gia dingc bun norm duqv 2490. Ninh mbuo tiến sĩ, ninh mbuo giám đốc duqv ganh jienv mingh mangc, ninh mbuo mangc daaih hnangv bun ninh mbuo dingc duqv nzaaih nyetv aqv. Mbaeqv ndiev mborqc nyei mv hiuv aqv, ganh ndiev mborqc bun nzaaih aqv. Daaih camv, mbuo oix mangc mbuo ganh mienh nyei 文化 laaix deix aqv, oix siou ninh mbuo. Se hnoi baav gorngv zoux gorngv mv maaih nyei oc. Baeqv mingh mbienv-nzienx maaih jienv video laaix deix laaix. Mbienv-nzienx Sen Laa nyungc maaih, zanc yie zinh dauh lorz mv buatc. Mv deix naaiv haav nyei Taiv Laan mv buatc aqv. Haav Nyanc Mbaanc mv buatc aqv. Naaiv da'baeqv baav hnyangx, baav hnyangx oc. Baav hnyangx oc. Baav hnyangx wuov da'baeqv naaiv ninh mingh cuotv huaav Nyanc Mbaanc wuov. Ninh mbuo zoux deix dorh mbuo nyei mienh leiz la'haaix dorh cuotv mingh huaav mingh zoux bun ninh mbuo mangc. Naaiv yie yaac maaih camv norm guoqv zuqc taux nyei, daaih hnangv maengx wuov nyei, Janx-Kaeqv Guoqv, Meiv Guoqv, Taiv Guoqv, Laauh Guoqv nor zungv mingh. Baav hnyangx mingh Nyanc Mbaanc naaiv, naaiv hnyangx naaiv mbuo mingh zoux mbuo nyei Iu-Mienh nyei leiz bun ninh mbuo mangc hnangv. Zoux Iu-Mienh mbuo gorngv guangc mbaav mbuo nyei wuov. Naaiv, Mv kang naaiv hitv dangh ninh zoux haaix nyungc fai? Mbuo zuqc dorng zuov hnangv, mbuo yiem naaiv zuov hnangv. Ninh mbuo zoux cuotv naaiv, yie mbuo mingh, ninh mbuo baaux jiex, youh jiex kuaaiv nzung lo haaix, ninh mbuo doqc wuov nyei ndaanh nzung lo haaix. Doqc nzung gauh laaix mbuo nzauh liuz hnangv oc. Ninh mbuo doqc gaax ninh mbuo mangc gaax doic mv doic, ninh mbuo cuotv wuov zunv hingh buatc naaiv ninh mbuo mangc gaax. Hnangv fai maaih taux haav bun naaic, ninh mbuo buatc ga'norm guoqv, ninh mbuo zoux hnangv mbuo nyei fai ninh yaac zoux. Bun ninh mbuo zoux buatc yietc bouh bouh wuov gan wuov ninh mbuo nyei kuv douh mengh nyungc zungv doic aqv. Maiv ninh mbuo zoux yietc bouh bouh, ninh mbuo zoux hnangv yie mbuo zoux cuotv baeng nyungc, ninh zoux cuotv baeng. Yie mbuo zoux nyei cunx doqc, ninh zoux cunx doqc, gorngv buatc ninh mbuo ganh nyungc ganh nyungc diqv dien, diqv dien gorngv aav lamh doic lauh aqv. Ganh nyungc diqv dien, maiv bungx mingh doic aqv. Bungx mingh daaih doic aqv. Maiv ninh mbuo zoux ganh nyungc diqv dien, mbuo zoux uv buatc ninh mbuo zoux gauh yaauc yaauc nyei. Dongh mbuo mingh nyanc mbaang naaiv maaih haaix norm guoqv, jiex haaix norm guoqv naaiv daaih. Yie mbuo mingh naaic nyungc zingx, ninh mbuo hungh biauv wuov maengc mborqc nyei văn hóa, ninh mbuo nyanc mbaang wuov bung haic, gorngv ninh mbuo 40 norm daaih naaic. Yie mbuo mingh gorngv mv duqv daaih nzoih, mv nzoih mbuo mangc camv aqv. Yie hiuv duqv Việt Nam caux nyei maengh Zong Guoqv caux Đài Loan, Pháp Đức caux Pháp, Mỹ, Thái Lan, maiv Laauh maiv maaih daaih, maiv maaih, maiv maaih huaav bung, maiv wuov mangc camv aqv. Zingx ninh mbuo taux wuov maaih camv aqv. Sau ih, maiv zingx bieqc wuov biauv nyanc hnaangx nyei, buatc maaih cin mienh nyei. Haiz ninh mbuo hungh biauv maengh bung ninh gorngv maaih 40 norm guoqv daaih. 40 norm guoqv hnangv, nzueic maaih deix ninh mbuo janx nyei hnangv, ei wuov mbuo Iu-Mienh nyei, mv maaih mbuo 10 norm guoqv camv. 40 norm guoqv mienh wuov zengc haiz mv buatc mienh. Zengc mv buatc mienh camv, mienh nyei zieqv duqv nyei Taiv Guoqv caux nyei Sung Guoqv aqv. Mienh nyei daaih yiem juqv sieqv norm guoqv nor. Huaav Mienh aqv, buatc maaih kungx ninh mbuo yiem nyei mborqc văn hóa deix daaih. Yiem maaih yiem Đức caux Pháp zungv daaih, buatc ninh mbuo mborqc văn hóa, mv buatc maaih mienh. Mienh kungx zieqv duqv Thái Lan caux Trung Quốc. Zungv mv baac maaih mienh taux. Mienh taux nyei kungx baac huaav Taiv Guoqv caux nyei Trung Quốc. Dongh wuov nyei, dongh fih ndaangc taux naaiv ih zanc nyei baeqv duqv mingh taux haaix norm dorngx, juangc haaix norm dorngx mbiouh nziex aqv. Yie mv jienv mingh haaix deix naaiv, yie mingh hnoi ndau yienc maengc ndiangx saax zoux deix taux haav yienc, zoux taux nyei wuov ndiav Lào Cai mingh taux ndiev Sơn La, zoux ndiev Sơn La Tây Bắc naaic, aengx caux mingh taux haav Nhật Bản naaic aqv. Duqv hiuv daaih njang hnoi fai hnoi baeqv meih cuotv ndiev Thanh Hóa. Mingh ndiev Thanh Hóa. Cuotv ndiev zoux Thanh Hóa aengx zoux taux mbuo nyei saeng-feix saeng-hmz mbuo horpc ih hnoi hnangv zeiz zoux nyei. Zoux mbuo mingh Iu-Mienh buangh doic. Iu-Mienh 13 norm dingc Việt Nam naaiv, ninh mbuo ba'leiv norm dingc mingh buo dauh mbuo buangh doic, mbuo gorngv gaax mbuo zoux sai zoux dorc, sieqv mienv zoux dorc jauv, caux mbuo gorngv mienh waac jauv, caux baaux nzung mingh duqv, ninh mbuo yietc norm dingc mbatv yietc dauh baaux i buo diuh nzung. Mv kangx naaiv mingh nyei nziex haaix baav mbuo Việt Nam doqc zuqv oc. Naaiv Việt Nam doqc zuqv aqv. Benx ninh mbuo nước ngoài tài trợ bun Việt Nam doqc zuqv aqv. Tài trợ nước ngoài. Nyei hnoi zuqc ndorngx norm tin nước ngoài tài trợ heuc hnangv naaiv nor. Nước ngoài tài trợ ih zanc biauv zungv maaih sou, ih sienx jienv mangc gaax zorqv sou mangc maaih, maaih jienv mbuox. Maaih jienv wuov nyei mbuox, mv mangc biauv ninh. Dongh naaiv laaix? Naaiv Zong Guoqv mbuo buonc nyei mbuo mienh zoux. Naaiv ninh mbuo siou baeng bieqc, yie mbuo zoux ziangx siou baeng, zoux ninh mbuo nyei siou baeng. Duqv baeqv mbuo ganh zoux maiv daaih ziouc duqv oc. Naaiv yie bun ga'hlen mienh jiu zinx naaiv, naaiv Zong Guoqv aqv. Naaiv maiv Zong Guoqv Iu-Mienh aqv. Naaiv nyei ninh mbuo gorngv waac cuotv daaih, gorngv waac daaih gorngv mbuo nyei waac naaiv, yietc kang mbuo muangx, mbuo yaac mv guenx. Ga'ziuh nyei gorngv daaih mbuo mangc mv nangc hiuv, hnangv Mienh nyei mbuo hiuv aqv. Thái Lan caux Laauh nyei Laauh bung caux huaav Meiv Guoqv nyei gorngv lorz naaiv. Wuov mbuo hnyangx ninh mbuo huaav Yungh Guenx buv mbuo daaih duqv 20 dauh jauv deix maiv Zong Guoqv daaih naaiv, nziaauc yaac aanx naaiv nyungc. Wuov waac daaih dorngx mbuo hnangv daaih hnangv oc. Mbuo gorngv haiz gauh siepv. Mbuo Zong Guoqv mienh gorngv waac ga'nyungc. Hnangv yie baeqv yie naaiv nor, da'beiv taux mbuo naaiv Việt Nam naaiv, hnangv gorngv ih hnoi ninh mbuo maaih bieqc hungh zipv, ninh mbuo oix heuc taux mbuo mingh mbiauz nziex nyei, mbuo hnamv duqv cuotv haaix nyungc zoux duqv kungx mang nyei fai? Bieqc hungh zipv nyei mbuo mingh taux naaic nyei mbuo zuqc gorx mbuo zoux deix ninh mbuo nyei siou deix baengh dauh nzuonx daaih mbuo zoux tengx ninh mbuo zoux deix nyei bieqc siou baeng nzuonx bieqc baeng deix aqv. Siou baeng bieqc baeng naaiv nyei mbuo gan wuov ei longc ninh jauv-jung mingh nyei zoux daaih nyei, mv benx mangc fai benx aqv. Yie zoux daaih, dangh yie zorqv naaiv gu'nyuoz yie video yie mbuo mangc bieqc haav nyei, ninh mbuo nyanc i buonv kungx yie mbuo zoux deix gu'nyuoz. Ziouc jaav laaix, maaih jaav laaix, yaac daaih mbuo zorqv maaih. Mingh naaiv ndiev naaic maaih deix baav ninh mbuo maaih janx-zei camv maah, ninh mbuo yaac hnangv nor oc, mbuo zien mbuo nyei 文化 yaac bun ninh kuh mangc deix deix ndau nyei. Mbuo ginv zoux hnangv, mbuo ginv mangc gaax, haaix doqc buatc zoux daaih kuh mangc mbuo zoux douc aqv. Mbuo nyei Iu-Mienh nyei jauv mbuo zoux guaax dang fai zoux haaix nyungc zoux nduov guaax dang kuh mangc haaix nyungc zoux deix aqv. Mbuo zipv laangc hnangv, se gorngv zipv laangc hnangv deix aqv. A'jang haiz baeqv meih gorngv, mv gaengh lauh naaiv, ninh hnangv mienh Đài Loan nor oc. Taux nziex taux 11, gorngv hnangv mv maaih baengc zingh hnangv, taux norm hnyangx 11 hlaax 12 hlaax mingh aqv. Mv baac mbuo nyei sou zungv daaih mbuo zoux bun mbuo dorh faaux la'bienx aqv oc. Sou nyungc nor daaih ih zanc hoc bun ninh mbuo, bun ninh mbuo hnamv jienv maiv jangx hnoi an yie hnoi dorh mingh bun ninh mbuo. Maiv ninh mbuo gorngv zuqc hnoi ninh mbuo, mbuo mangc haaix ziqc buonv wuov deix gux mbaeqv, ninh mbuo yie maaih hnoi sou 規定 mingh taux laanh mingh, ninh mbuo zuov 11 mingh zuov ih zanc jienv ih zanc mingh. Naaic yie mbuo baeqv meih benx mv nzunc hnangv, mbuo gorngv naaic mingh hnangv Đài Loan naaic, ninh mbuo zuqc, mbuo zuqc zoux deix. Mingh naaic nyungc jiex naaic buov daaih zuqc hnangv nor zoux, jiex hnangv buov daaih zuqc zoux naaic buov. Naaiv mbuo daaih yaac mingh, wuov ninh mbuo daaih zuqc zoux, mbuo jiem hlang nyei jauv, daaih zuqc zoux ninh mbuo zuqc hlang haaix zuqc duqv naaiv ninh mbuo mingh hnangv naaiv ninh mbuo zorqv mbuo caengh se nyaanh se bieqc nyei waac dorngh mienv mingh ganh duqv nzuonx, zanc ganh zuqc duqv. Wuov ninh ganh zoux norm mienh longx nzueic, o, mienh dieh longx aac. Ninh ganh haaix kapv daaih ninh mbuo zuqc mingh mbuo zuqc zoux hnangv gorngv mv dongh. Nyei buatc mbuo maaih jienv daaih maaih jienv longx naaiv mbaeqv nyei, haaix norm guoqv mingh maaih ceix lengh nyei fai mbaeqv juangc naaiv? Juangc wuov. Juangc norm, juangc wuov, mbuo nyei, ninh mbuo nyei benx daaih ninh mbuo nyaah ndaanh nang nyei, nyaah ndaanh nang ndaauc kuv nzangc. Nziex hnyangx, baeqv hnyangx baeqv mbuo mingh naaic mbuo zoux naaic mbuo nongc buoz la'haaix deix mbuo uv faaux hnangv nza'baengc mbuo mv gorngv oc. Nza'baengc nyei yie gorngv douc aqv. Yie kuaaiv njang naaic yie gorngv gauh zaengc mienv aqv. Nyungc zungv maaih jienv se janx cingv se diex la'haaix deix naaic zungv zuqc cuoqv mbenc naaic mv cingv oc. Zanh mbenc baengc naaiv mbenc naaiv, yie mbuo japv biangh naaiv nzengc zoux naaic baaih la'haaix fiev nzaangc naaiv baaih zoux ziangx nzengc aqv. Zoux daaih hnangv zien nor. Yiem nza'baengc yie mbuo kuaaiv njang nyungc, yie gorngv ndutv zaengc nzoih. Gorngv zaengc nzoih liuz maaih wuov buoqv maiv liemh zoux nor haengh. Mv baac gorngv, mv baac gorngv, gorngv yie daaih. Gorngv nzuonx yie daaih zoux norm laih hov mor haaix zanc. Gorngv maaih bingx duqv bingx duqv nzuonx daaih saeng lorz muoz-doic mbuo, bun duqv dien a'hlieqv liuh gaax. Mv baac bingx yiem se gorngv. Ninh mbuo maaih yietc dorngh faam-cing caux yietc dorngh fei naaic, mv ndau daaih baengc qaqv se nyaam diex waac bun ninh, waac bun ninh gorngv nzuonx huaav bung aqv. Huaav ninh mbuo ganh maaih jienv. Wuov dorh nzuonx huaav wuov deix, wuov ninh mbuo ganh daaih qaqv nyaam mbuox se nyaam diex waac dorngh ninh longc feix ziux aqv. Ninh dorh nzuonx huaav. Dauh naaic mv maengc Zong Guoqv mienh zoux nyei siou baeng. Liemh yie mbuo cunx doqc, liemh ninh cunx doqc, mv maaih nzengc, ndaauv buonv duqv mingh haic. Nyei hitv baeqv qiex daaih naaiv beiv yie.